Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni angalasut qaqqagu ammaateqqinneqarnissaat ullulerneqanngilaq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata sisamanngormat oqaatigaa. Ammaasoqarnissaami qaqqagu pissanersoq Inatsisartut peqatigalugit oqallisigineqaqqaassaaq. Ammaanissamut pilersaarutip pingasunik immikkoortortallip ilaa qanoq imaqarnersoq takulaariartigu. Ammariartuaarnissamut pilersaarummi immikkoortumi siullermi inuit 600 sapaatip akunneranut tikittarnissaat killilerneqarpoq. Timmisartorsuarli sapaatip akunneranut marloriarluni tikittassalluni. Nunatsinnut tikilinnginnermi tikereernermilu coronavirusimut tunillatsissimanerluni misissortittarnissaq piumasaqaataassaaq. Immikkoortup aappaani timmisartorsuup sapaatip akunneranut tikittarneri marloriaatinngussapput. Inuillu amerlanerpaamik 1200 sapaatip akunneranut tikittalissallutik. Aamma tassani misissortinnissamut maleruaqqusat immikkoortumi siullertulli issapput. Immikkoortup pingajussaani aamma kingullermi avataaniit tikittut killilersorneqarunnaassapput. Coronaviruseqarnermullu ersiuteqaraanni aatsaat misissortittoqattaassaaq. Nunatta avataaniit angalanerup ammaanissaa suli ullulerneqanngikkaluartoq pilersaarutit assigiinngitsut Naalakkersuisup siulittaasuata sisamanngormat saqqummiuppai. Ilaatigut soorlu nunatsinni tikinniaraanni immersugassaq sumumit taaguuteqartoq immersorneqaqqaartalissaaq. Ullorminngaanniit ullormut pinavianngilaq. Qaammatialu ingerlaneranni ammaassiartuaassuugut. Naalakkersuisut nunatta ammariartuaarnissaanut tunngatillugu inoqarfinni tamani pilersaarusiorsimapput. Nunattali qaqugu ammarnissaa suli ullulerneqanngilaq. Naalakkersuisut taava taakkua Inatsisartut oqariartuutaat tunngavigalugit ulluliisinnaassapput. Massakkut ullulernissaa tulluartutut isiginnginnakku Inatsisartut tusarniaaveeqqaarusuppakka. Naalakkersuisut nunatta ammariartuaarnissaanut pilersaarusiaat Inatsisartuni maajip 19-ianni oqallisigineqassaaq. Danmarkiminngaanniit tikissimagaangata immersugassaq. Aammaasiit atsereersimavaat sumut blanket, tassa sumut. Immersugassaq sumut ammariartuaaqqinnissamut pilersaarutip iluaniippoq. Taannalu nunatsinnut Danmarkimiit angalaniartut immersortassavaat. Taava suminngaanneerpit, kikkunnukarpit, aamma qanittut attaveqarniarpit tamakkuninnga inuit akornanni qanoq piniarpit. Taamaattoq immersortalissavaat. Taava ullut siulliit tallimat matsisimassapput nammineq piumassutsiminnik. Taavali misissorneqarlutik. Taavalu ajunngikkiarpata aamma matsisimaqqillutik tassani taanna ullut 14 tungaanut. Danmarkimiit tikittut misissorteqqereeraluarlutik ullut 14 suli mattusimasarnissaat innersuussutaavoq. Nunattali ammariartuaarnissaanut Danmarkimi pissutsit apeqqutaalluinnassapput. Danmarkimi tuniluuttut aamma annikitsut taava ammaassineq aamma ingerlaqqissaaq. Kisianni siammariasaarpat aamma Danmarkimi taava aamma uagut nunatsinni iliuuseqartariaqassuugut. Nunatta tamakkiisumik ammaaneqarnissaa aatsaat pisinnaavoq nunatsinni tunillatsissimasinnaasut amerlassusaat ilisimaneqarlutillu iliuuseqarfigineqareerpata. Aamma Danmarkimi innuttaasut 1 procentii sinnerlugit coronavirusimik tunillatsissimanngippata. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmik atuisut akuutinneqarnissartik akisussaaqataatinneqarnissartillu ilaatigut kissaatigaat. Nunatsinni peqqinnissaqarfimmik atuisut isumaat paasiniarlugit misissuisitsinermi siullerpaami ilaatigut tamakku atuarneqarsinnaapput. Peqqinnissaqarfimmi atuisoq qanoq nalaataqartarnersoq aamma innuttaasup peqqinnissaqarfiup neqeroorutaanik atuinerminni sunik pingaartitaqarnersut paasiniarlugu Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusaanik ilisimatusarfik siorna 2019-ip aasaanerani misissuivoq. Misissuisitsinerup ilaatigut siunertaraa peqqinnissaqarfimmik ineriartortitseqqinnermut tunngaviusussaq. Misissuisitsinermut peqqinnissaqarfimmik atuisunit ilaatigut uku kissaatigineqarput. Siullertut nammineq oqaatsit atorlugit oqaloqatiginninnerit attaveqaqatigiinnerillu ingerlanneqartarnissaat. Aappaatut peqqinnissaqarfimmut saaffiginninnermi ammut isigineqartutut misigitinneqartarneq isernartorsiorneqarpoq. Pingajuattut oqalutseqarneq ullumikkornit pitsaanerusinnaasoq. Kiisalu napparsimasunut siunnersorteqartalernissaq aamma kissaatigineqarluni. Peqqinnissaqarfimmik atuisunit misissuisitsinermi ajornartorsiutit saqqummiunneqartut aaqqiiviginiarlugit piaartumik suliniutigineqassasut Peqqissutsimut Naalakkersuisoq misissuinerup saqqummiunnerani oqarpoq. Amerlasuut ammut isigineqartutut misigisimasarput peqqinnissaqarfimmik saaffiginninnermi. Peqqissutsimut Naalakkersuisup Martha Abelsenip misissuititsinerup ersersitaasa ilaat saqqummiussinermini assersuutigaa. Unami misissuititsineq innuttaasut peqqinnissaqarfimmik atuinerminnut siullerpaamik oqaasertalersuiffigaat. Misissuititsineq taama ittoq Naalakkersuisunit pisariaqartinneqarpoq. Naalakkersuisuniit pingaartipparput atuisuusut neqeroorutit tunniuttakkagut nunatsinni. Aamma atuisut isaanniit qanoq misigineqarnersut, qanorlu paasineqartarnersut, pitsanngorsaajuarnissaq, ineriartortitsijuarnissarlu eqqarsaatigalugu taakku isumaat ilaatinneqartariaqarmata. Misissuititsinermi suliarinnittunit inerisarneqarsinnaasutut tikkuarneqartut ilagaat atuisunik akuutitsineq ataqqeqatigiinnerlu. Innersuussutillu taama ittut innuttaasut kissaataat aallaavigalugit iliuuseqarfigisariaqarlugit Martha Abelsen oqarpoq. Qanoruna ilissi isissinniit peqqinnissaqarfik nunatsinni ittoq, taamaattumik oqariartuutit assigiinngitsut iliuuseqarfiginissaat sukkasuumik kissaatigivara pilersaarusiussagipput. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuaq peqqinnissaqarfiup pitsaanerusumik ingerlalernissaanut innersuussutinik ukiut marluk qaangiuppata saqqummiussisussaavoq. Unalu misissuititsineq taakkununnga aamma atugassiatut suliaavoq. Sulinerminni nalunngittariaqarmassuk innuttaasut atuisuusut isumaat qanoq ittuunersut uani imaat misissuinermi ersareqimmat taakkua sulinerminni aamma ilaatissagaat. Ataatsimiititaliarsuulli sulinera utaqqinagu aningaasallu pioreersut atorlugit aaqqitassat aaqqinnissaat Peqqissutsimut Naalakkersuisup neriuutigaa. Killinngitsittaasut aningaasaliissutaasut iluanni pitsanngorsaanissamut periarfissaasut tamaviisa ingerlaannartumik allanngortinnissaat, allanngortitsissagutta pitsanngorsaassagutta aallartinneqarsinnaanissaat kissaatigivarput. Pilersaarusiussavarput taakkunani innersuussutini suut siulliullugit aaqqissinnaavagut. Misissuisitsineq tamakkiisoq Naalakkersuisut nittartagaani naalakkersuisut.gl-imi atuarneqarsinnaavoq. Aasamut Danmarkimukarniaraluartut coronavirusi peqqutigalugu angalarusukkunnaartut billetsitit utertinneqarsinnaanngitsut soorlu takusbilletsit utertissinnaasariaqaraluaraat imaluunniit nunatsinni angalanissaminnut nuutissinnaasariaqaraluaraat partiit arlallit isummerput. Air Greenland nunatsinni 100 procentimik pigineqarmat tamanna periarfissaasariaqaraluartoq partiit illuatungiliuttut ilaatigut taama tunngavilersuipput. Nalimmassarsinnaanngikkaanni taava. Takusbilletsisinikut Danmarkimut angalarusukkunnaarunik ullumikkut allanngortissinnaanngilaat. Tamanna ilaqutariit angalaniaraluartut ilaasa tuusintilikkaannik annaasaqaatigisimagaat ullut kingulliit sammivarput. Air Greenlandili nunatsinniit tamakkiisumik pigineqarmat periarfissanik ujartuisoqarsinnaasoq Inatsisartuni ilaasortaq isumaqarpoq. Kisianni tassa periarfissarigaluarparput peqqunissaat aalajangersimasumik iliuuseqarnissaanut piumanngippatalu suna pisariaqartinnera tassa paaserusukkakku. Inuit Ataqatigiillu assinganik isumaqarput. Suliffeqarfiuterput una allannguisinnaannguissortuunngilaq, inatsisaanngilaq billetsit imatut issapput. Illuatungiliuttut taama isummertut Naalakkersuisunut tapersersortaasut Demokraatit Air Greenlandip takuspilitsinik utertitsiumannginneranut isummernissamut mianersornerupput. Suliffeqarfimmi qulaallugu naalakkerneqarsinnaanngitsoq Nivi Olsen isumaqarpoq. Eqaattumik aaqqeeqqunartorujorujussuuvoq Air Greenlandi. Kisianni tassa isummagut annissinnaavagut aamma tusartissinnaavagut naalakkersuinikkut. Kisianni taava neriorsuisoqarsinnaanngilaq Air Greenlandi qanoq iliorsinnaanerani uagut qulaallugu oqariartorfigissagigut. Ryanair suliffeqarfissuup anginerit tamarmik nalimmassarput. Tamannali illuatungiliuttut illuatungilerpaat. Nunarsuarmioqatigut tamarmik eqqugaapput. Taamaammat aamma ileqqorissaarnissaq uagut naatsorsuutigaarput aamma periarfissaagaluartoq imminut aporfilersuinnarnani. Naalakkersuisut isummersinnaannginnerat inuiaqatigiinni isasorutaasariaqanngilaq. Taamaammat aalajangiisaqartariaqarpoq periarfissarlu ammaallugu. Silaannakkullu angallannermi nunatsinni unammillertoqannginnera Pele Brobergip tunngavilersuutigaa. Paasinarsinnaagaluartoq unammilleqatigiinnermi, kisianni maani nunatsinni unammilleqatigiittoqannginnami tassuunartaatigut, taamaammat pisariaqanngitsutut isigivarput. Taamaammat aamma piginnittut, tassa inuiaqatigiit kalaallit piumappata peqqusinnaavagut. Soorunami ajornanngilaq. Takuspilitsit utertinneqarsinnaanissaannut periarfissiisoqassanersoq apeqqutiginiarlugu attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq oqaaseqartinniarlugu attavigigaluarparput iluatsinnaguli. Nunarput iffiortussaaleqivoq. Iffiartugarisartakkagut maqaasinaqaat, Qaqortormiut ilaat illoqarfimmi iffiorfitsik matummat taama oqarpoq. Qaqortumili iffiorfik kisimi matunngilaq, aamma Aasianni Maniitsumilu Pisiffiup iffiorfini matuai. Tamanna ilinniarsimasunik sulisussaarunnermik peqquteqartoq Pisiffimmi sulisoqarnermut pisortap oqaatigaa. Maani Aasianni iffiorfik matuneqaqqammerpoq imaarneqareerlunilu. Matuneqarnera pisisartunit naapitatsinnit ajuusaarutigineqarpoq. Maqaasissuara naqittakkanut taava ima pissaartussanngorpagut taqqamanngaanniit. Akuerivallaanngilara. Soormita? Tassa uuttagaa sungiusimanikuugatsigit. Aasiannimi iffiorfik sapaatit akunnerit marluk qaangiummata matuvoq. Taannaannaanngilarli Maniitsumimi iffiorfik sapaatit akunnerit pingasut qaangiummata matuneqarpoq, Qaqortumilu iffiorfik februaarip qeqqani aamma matuneqarluni. Iffiorfinni pineqartuni ilinniarsimasunik sulisussaqannginnera peqqutaalluni matuneqartariaqarsimasut Pisiffimmi sulisoqarnermut pisortap oqaatigaa. Et bageri skal ansættes med faglært arbejdskraft, og netop på grund af, at vi ikke har Iffiorfik ilinniarsimasunik sulisoqartariaqarami ilinniarsimasunilli sulisussatsinnik pissarsisinnaannginnerput pissutigalugu piareeriikkanik illoqarfinni taakkunani iffiortoqalernissaa aalajangiupparput. Nunatsinnilu iffiortut ilinniarsimasut amigaatigineqarmata avataaniit sulisussarsiorneq avataaneersullu sivisuumik nunatsinni sulisinniarnerat ajornartorsiutigineqartoq Pisiffimmit nassuiaapput. Pissarsiortarsimagaluarpullu. Vi har i mange år søgt efter faglært personale. Sapinngisamik nunaqavissunik ilinniarsimasunik ukiorparujussuarni sulisussarsiornikuuvugut. Aamma ilinniartussarsiortaraluarpugut assassorlunili sulinermik ilinniarusuttunik nunatsinni amigaateqarpoq. Taamaammat ajornartorsiut annertuvoq. Det er et stort problem. Qaqortormiut, Maniitsormiut Aasiammiullu piareeriikkanik maanna tassa iffiartortalerlutillu iffiaqaqortutortalerput. Iffiukkanilli nutaanik pisiassaarunnerup saniatigut pisisartut allamik maluginiagaqarput. Massakkut nioqqutigisaat 10 kronipajaamik akisunerupput. Ila annertoqataani pisiniaraanni aningaasartornerulissuugut. Aammalu malugisimasinnaallugit orsulipilorujussuusut. Uanga inunngorpugut tamaaniittut. Qaqortumukariarutta iffiorfiusimasoq qanna qaammatini pingasuni maanna matoqqareerpoq. Pisisartullu ilaata iffiat taqqamanngaanneersut maqaasisorujussuullugit oqaatigaa. Uuma uanga iffialeerfipput maqaasinaqaaq, immaqa iffiassaaleqinaqaaq, tamaani iffiartigarisartakkagut maqaasinaqaaq. Immaqa matimmallu ujarlertarpugut iffiassarsiorluta niuertarfinni peqaraangat paggattarluta allaat. Maniitsumi Aasianni kiisalu Qaqortumi iffiorfinnik ammaasoqaqqinnissaa pilersaarutaanngitsoq Pisiffimmi sulisoqarnermut pisortat Katrine Bødkerip ilanngullugu oqaatigaa. Allorfimmi katsorsartittartut amerliartuinnarput. Allorfik ukiuni kingullerni sisamani katsorsaanermik neqerooruteqartalerneraniit ukiut tamarluinnaasa katsorsartittartut amerliartuinnarput. Inuillu 668 ukioq kingulleq katsorsartipput. 2019-imi katsorsartinniarlutik nalunaarsimasut amerlanerpaartaat 25 34-llu akornanni ukioqarput. Arnat angutinit amerlanerulaarlutik. Katsorsarneqarnissamik innersuunneqartut tallimaagaangata sisamat annertuumik imigassamik ajornartorsiuteqartarput. Ikiaroornartumik hashimik atornerluisut saaffiginnittartut aamma amerlapput. Hashimik pinngitsuuisinnaajunnaarnermik katsorsartittartut affangajaat angutaapput. Taakkunannga amerlanerpaartaat angutit inuusuttuullutik. Maariannguaq Hermansenip imigassamik atuisarnini ukiut siuliini nammineerluni unitsinniartarsimagaluarpaa. Imigassamilli atuinini nammineerluni unitsissinnaanagu nassuerutigigamiuk ikiorneqartariaqarluni paasivaa Allorfimmullu saaffiginnilluni. Maanna qaammatit arfineq-marluk imigassamik atuisimannginnini tulluusimaarutigaa. 25-nik ukiulik Maariannguaq Hermansen inuusuttuaraalluni imigassamik aalakoornartortalimmik atuisalerpoq. Kammalaatikkalu peroriartoqatikka. Taakkuulluta ingiaqatigiissuarnikuusimavugut fiiseqatigiittarluta immaqa ukiorpassuit. Taava. Ukiulli ingerlanerini imigassamik atuineq pissutaalluni imminut pakatsisittalerpoq. Kukkuluttornerit taavalu inuttut immaqa imminut pakatsisinneq. Taavalu ingammik inunnik allanut pakatsisitsineq. Taanna immaqa annernarnerpaajuvoq, soorunami aamma allanngortissinnaanagu, soorunami imminut isumakkeerfigisariaqarneq. Imminut pakatsisinnerit allanullu pakatsisitsinerit pisalermata Maariannguup imigassamik atuinini nammineerluni unitsinniartalerpaa. Siullermik aallaqqaammut misilittarsimavara nammineerniarlunga. Soorlu nammineq unilaarusullunga. Kisianni immaqa kammalaatinut maligutiinnarneq taavalu nuannerunartilerlugu soorlu ilaarusunneq taanna. Immaqa nammineq uninniarneq uannut imaannaasimanngilaq. Maariannguup imigassamik atuinini iliuuseqarfigisariaqarlugu ikinngutiminut arlaleriarluni oqartarsimavoq piviusunngortissanaguli. Eqqarsartippaanga taavami iliuuseqartariaqarpunga massakkut qassissaa oqareersimavunga. Allorfimmullu siorna oktoberimi saaffiginnippoq. Qaammatini arfineq-marlunni imigassamik aalakoornartortalimmik atuisimannginnini ullumikkut nuannaarutigaa. Tulluusimaarutigeqaanga imminut aamma nuannarissuarpara. Maariannguup kammalaatini sunnertarsimallugit oqaluttuarpoq. Taamaalilluni kisimiittutut misigisimanani tapersersoqatigiillutilli ikioqatigiittarput. Soorlu illoqarfiliarsinnaasarpugut imaluunniit ataatsimoorsinnaasarpugut imigassat, tassami Carlsberg 0,0 imerlugu. Taava nuannisartorujussuusarpugut taavalu eqqaamasaqaannaavissinnaalluni. Taava soorunami iluarnerujussuuvoq. Maariannguaq imigassamik atuijunnaaqammerluni sapaatit akunnerit kisittarsimagaluarpai. Massakkut eqqarsaatigineq ajorpara takkuteriataartarpunga sivisoorujussuarmik imernikuunngilanga. Taava iluaqaaq katsornarpoq inuttut. Taamaammallu ikiorneqarnissamik nalornisunut Allorfimmut saaffiginninnissamut Maariannguaq innersuussivoq. Aallaqqaammut uannut nangaanaqqaarnikuuvoq, qanoq iliuuseqarfigissallugu. Kisianni normua piginikuuara sivisuumik. Pissutigalugu isumaqarnikuugama nammineersinnaallunga. Kisianni kisianneqarsimammat saaffigisimavakka ikiortippunga aqqutissiuisukkut taama. Allorfimmut saaffiginnikkusukkaani kommunerisami saaffissat nittartakkami uani allorfik.gl-imi nassaarineqarsinnaapput. Kalaallit Danmarkimi efterskolertorpassuit ilai corona pissutigalugu angerlarallarput. Ukuli kalaallit 34 Kaltrup Efterskolemi atuartut atuaannarput. Sapaatillu akunneri arfineq-pingasut atuarfitsik qimassinnaanagu. Pisiniarfiliartarneq ikinngutillu nikeqqusaannginnerup nalaani maqaasinarsimasut atuartut oqaluttuarput. Jyllandip avannarpasissuani Kaltrup Efterskolemi atuartut amerlasaraluaqisut maanna inukisaaqqaaq. Danskimmi atuartut 90-it marsip qiteqqunnerani angerlartinneqarput. Kalaallilli efterskolertut angerlarnissamut periarfissinneqarput. Iluliarmiup Inutsiaq Olsenip sivisuumik matoqqatitsisoqarnissaa ilimagisimanngikkaluarpaa. Isumaqarlunga utaqqinerput sivisunavianngitsoq, taava atuarfik ammaqqippoq. Og så kan vi gemme det andet til næste. Inutsiaq Olsenip atuaqatini qallunaat angerlakaammata ernumarpianngilaq. Atuarfiit coronavirusi pissutigalugu sapaatit akunnerini marlunni matoqqasussanngormata Inutsiaq Olsenip nunatsinnut angerlarallarnissani merseraa. Timmisartoqattaarusunnginnama tamaaniiginnarpunga. Kalaallit Kaltrup Efterskolemi atuartut arlallit coronap matoqqatitsinerani angerlarusussimanatik suleqatitsinnut oqaluttuarput. Sapaatilli akunneri marluk matoqqatitsineq sapaatit akunnerinut sisamanut kingornalu arfineq-pingasunut sivitsorneqarpoq. Inutsiaq, Petra nunatsinneersullu allat 34 kisiartaallutik Kaltrup Efterskolemi qaammat ataaseq affarlu atuartuupput. Danmarkimimi tamarmi efterskolertuni kisiartaallutik efterskolemi suli najugaqarlutillu atuarput. Coronaqarallartillugu procennilaarsinnaannginnatta taava maani pisiinnartarpugut. Efterskolemili tassani kalaallit atuartut katillutik 50-iusuni 16-it timmisartumik angallannerup inerteqqutigineqalinnginnerani nunatsinnukarput. Efterskolip nalinginnaasumik ingerlannginnera pissutigalugu atuartitsineq allanngortinneqarpoq. Tassa atuartitsissutit pingasut kisiisa ingerlanneqaleramik. Ullaakkut pisoqqaarluta, pisoreeruta aatsaat nerilluta, nereeruta atuariartarluta. Assigiinngitsorujussuupput qallunaat maaniinngit aamma malunnartarpoq eqqissisimanerusoq. Atuartukillunikuunermut atorpiassaarnikuuarput manna. Atuartut kalaaliinnaallutik sapaatit akunnerini arfineq-pingasuni atuarfimmiinnertik naammagalugu atorpaat. Ikinngutitilli maqaasivaat. Kalaallisut oqaluunneruvugut qallunaatuunngitsoq. Qallunaat maqaasinaartarput aamma. Nukappiaqqat kalaallit maani gangeqarput. Efterskoleqatitillumi nunatsinnukarnikuusut uternissaat aamma kissaatigigaluarpaat. Aggeqqinnissaat neriuutiginartorujussuuvoq. Ima atuarfipput uummaqqiallannerussammat. Danmarkimi efterskolit ataasinngorpat maajip 18-ianni ammassapput. Maaji Nuan maajimi peqqissuusa Qaqortumi innuttaasut ilaannit atorluarneqarpoq. Timersoqatigiiffiit ullut tamaasa aaqqissuussinerisa saniatigut utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugaqartut meeqqerivimmiullu Aqqalormiut pingasunngorneri tamaasa pisoqatigiittarput. Ernutaqqiutiminik aneeqateqartartoq utoqqarlu aamma alla pingasunngormat pisuttuaqatigaagut. Utoqqaat ilaata anngutaqqiutini pisuttuaqatigilerpaa. Maajiminngaanniit sapaatip-akunnera tamaasa ataasiartarpugut, angalaqatigiittarpugut. Nuannertaqaaq. Anngutaqqiutini marlunnik ukiulik pisuttuaqatigaa. Anateqarpit? Ikilana. Kinaana? Itaqi. Aana. Ja. Tarsaatarfitoqqap tungaanut silaannarissarput. Maajip peqqissuatsinni qujanartumik utoqqarniit aalajangersimasumik pingasunngortumik angalaqatigisaratsigu. Ja. Utoqqaat pisuttuaqataasut aamma allat amerlagisassaanngikkaluarlutik. Ja. Iluaqusupput. Ajunngilaq, oqartarpunga Qaqortoq nuanneqaaq nunagalugu. Ernuttaqiitikkua sisam takanniikkalu Aqqalumi. Tassa angalaqatigiittuartarpunga tamaanga maanga. Qujanaqaaq aaqqissuinnartut tassani maajip peqqissuatigut meeqqat utoqqaatut ilaa pisinnarpianngitsugut. Ilanngut angalaqataasaratta. Qanittukkummi corona aarlerinartorsiortitsileruttormat utoqqaat uku pulaartoqaqqusaanatik mattussaagaluaramik ernuttaminnik ernuttaqiutiminnillu maqaasilersimagaluarput. Uuma ajorpoq. Anini sapilerlugu uanga Aalsaanimulluunniit anini sapilerlunga. Ersigigaangakku. Soorunami maqaasissavarput. Kisianni qujanartumik uagut pisinnaasut anisinnaagatta. Kisianni soorunami kiffilerujussuarmut. Kisianni maannakkut kiffaanngissuseqarnerulaaraat nuannernerujussuanngorpoq soorunami. Qinngarpialugu sumiippit oqaqqaasaa. Sumiippit Joqqi. Fjernsynerpunga. Oqallarinnarmi aappaagu atualertussaagami. Massakkut takillattaaqittalerpisiuk? Ilaarpisi. Unalu qaammat tamaat pingasunngornikkut utoqqaat ernuteralutillu ernutaqqiutitik pisuttuaqatigisassamaarpaat. Sapaatip tamaat pingasunngortumi qulimut. Maannaatut taama aaqqissuutinneqarsimagami. Nuannerpa? Ante. Kinaana? Autoqa. Maaji nuann, maajimi peqqissuusa Kujataani Narsami, Qaqortumi, Nanortalimmi nunaqarfinnilu Tasiusami Aapilattunilu ingerlanneqarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi takoqqissinnaallugillu malinnaaffigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.